Nini han abang hedi ok an, ane pachopo pu ya lo he. Kichi ajo ta Diwali ajo pu ya lo, 24 he. Masi nungve pen pen 7 bosor lo di. Oh, 7 years kepleng. 7 years. Kichi kepleng lo pu ya he. Subscribe tha de. So, hello family. Good evening. A time abang ko-an ma pulo tangte 3 o'clock lo. Lasi hedi hala a video a thumbnail mate a title le lang pen ta nanglitum ta chinipo je la. Laso mama mane arni ding olo mati chevoi. 7 years lo masi mane nungve abang hedi. Kopi ma, kopi pen ne ante? Kangduk. Ha? Vopi pen lo. Oh, vopi pensi hedi. Ne kangdukpo. La apai lilo. Mane ne ta nini lo he. Hala nini aphan hedi. Mane nini aphan ne kangdukpo. Nungve abang e. Lasi hedi. Family, lasi arnam hirjume nang hangpidun tha, ansose hedi. Lapen non abang ke hedi, ha market an dampo pu ya lo family. Lasi to, nang lang-an bom mo. Netum super bike de hu lahai lo yo hu. Arve kejang, lok no anta hamhe hato dap pen hedi. Emek char dak pen arve kejang, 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 non ta hamhe lang. Lasi non ne kangtingpo lasi hedi. Just tame hedi damdetpo. Non abang ke. Athe nini pi, pine pinak mati di lasi han hun nampidun chompo. Pare vangthupo. Lapen ako nanglitum aphanta hedi nangpaklang ponpo he. To ante stay connect de ho angton ta. Stay connect. Aphu hem duni to. Di Puja. Hi. Hi. Okay, don atum te non abang ke. Netum abang hedi arve ham chet lang yo, non arve kejang lok lang mati yo di. Masi arve nangpaham chet lang pelo netum abang pare dampo netum ta hadak he. Nungve abang hedi akam do chet pu ya lo hadak lasi lo. To ante alomso aphi pen le ako chetong sina. Yo, lo deng pensi dampo atum e. मैं भी जाएगा। Puja dampo de ante. Aphu hem he. Aphu hem dun de. Na ok keng bong, koi ma chiche. Choji ma. Dampo de. Oi to. A few moments later. Dah, ante, non ne. Dam e. Yo. Umbrella lapen lo dampo. Non abang ke. Umbrella pen lo. Dah. Sudah pen na. Oh. Super bike. Helmet aja poning bo. Helmet aja poning dah, enam dan. Helmet aja poning ho di don atum. Mo ke pine na hedi dokok pulo lasi helmet abang hedi kachepon kenangsot lo. Okay, yo, lahenlo. Netum super bike abang he. Pare pu abang he. Super Rani abang lo lake. Super Rani. Super Rani pu abang lo de don atum. So, okay, don atum non abang ke kedam cholo. Lahenlo netum super bike. Lapu abang Super Rani. Ha? A few moments later. Nini han abang hedi ok an, ane pachopo pu ya le he. Masi eson sonni alam hedi. Lapu hem asor pen ta hedi, mane nangpachethan nang pu ya lo. Lasi nang pachethanpo pu ya lo. Neli dak kevang abang hedi, nelitum he. Dak nema hedi, 7 years kepleng kithi he. Lalo. Amat lasi asapso ke-ong-o ke kali he, ma asapso palon chom pu ya he. Nelitum dak vang abang ke. Ini abang ke. Mane in kithi ajo ta Diwali ajo pu ya lo, 24 he. Pen pen 7 bosor lo di. Oh, 7. 7 years kepleng. 7 years. Kithi kepleng lo pu ya he. Mane kedo ke keklem kali lo he, mane asapso lapu ning kangsam pen. Amat lasi ok punon, han punon asapso vanpi chom. Amat lasi kechipidun pu ya lo, netum ta lasi ladak kevang pu ya lo. Alam abang ke. Ahok. Tu pen jo nangke ke, hirjume nangpachehang lo, nanglong pen nangkeri pen. Te jo nangso atum aphan tame, nangsa atum tame, te jo. Pu im atum aphan ta jo, ansose hirjume nangpupon lo te, ansose nanglong pon lo. Lo dang tu, amo hedi, lapu ok. Pini ne ta hedi vanpi-etlo. Lapu ini. Mane do-an ason vanpi thek, an ason e vanpi lo, van thek ke an nang e, avedet lo he. Lalo. Pini hem asor abang hedi. Pini apai binong pu ya abang hedi. Oh, mane avelo, non abang ke. First abang ke avelo. Mane 7 years ta kepleng thulo pu ya lo. 7 years ta pleng thulo. Mane non, ni, non abang ke Teron PC kevan he. Non abang e dolang la second abang e, second step abang e. Nangpaklangji nanglitum aphan ta mo theklongji ke. Amatsi dong tu, halapu pai to nangpaklang ponpo de. Tangte he. Lang-ik tha. Lang-ik tha. Arnisi ba. Stay connect ho. Stay connect ho de. Par hedi lapen hedi family. Arnisi ba hedi. Story nangchethan pamepo. Jongsi nanglitum jongsi hedi, aber comment section box along hedi nangpidun lote hedi. Oh, lapen hedi, lapu abang ne ong sopi ma mate anut kaprek ma hedi la aber comment section box along hedi nangthan vek tha de labang, mane kachini ingtung do pu ya he, ne abang ta he, amatsi to. Ante non abang hapu pai nangpaklang ponpo non abang he. Nema pen ne baha nangpaklang-ikpo. Angton dam paklang-ikpo he, nanglitum ta chinipo theklongpo. Dak, laso amama papa aphan abang kaita nanglitum ta theklongver do mati di. Lalo. Non abang, ne mama ne papa aphan nangpaklangpo he. Oh, lang-iknon nanglitum ta. Theklongpo. Oh, ante, ini 2022 ajo an, ini Kali Puja ajo, lasi neli hem asor kachevoi ke 2015, 24 arni Kali Puja ajo. Lasi neli ahin pen ekkedet pusitame kachethan nang lason lo, ahok lo, neli chot lo, alangli men, alangli amen nang, Basapi Inghipi, lasi neli ekkedet, rere ma kechok kedet pusitame, inut alangliphan, ilitum Karbi Honghari aniyom pen ta neli kachingdu, kachedove, mate kajingjinso, kachinghon dorde pen neli chepaklanglo. Ningduk mate ningkarong chepaklanglo, lapen ke kuthuai phit pusitame ningkan isek osomar pen kebi kethi, choklem chodam, chokhi chokhan, chorot chosi pen kebi karling, Lapuson aning kethe athak keklem kedam pen chenglo. Lasi alangphan chongduk tot dovelo, chingki chethanlo, lapen det pini hem osomar kebi kethi pen keklem kedam apot ta an pini ta pini lo kechelo. Lasi neli ahin pen kachethan si tangte an helo, lapen ke ningkan throksi lo alangli arong kachevoi ta. Kithi aningkan ke alangli 2015, 24 adet, lasi pining an ningkan throksi lo. Pining lasi neli asapso tong dusung karon atang ke katinggi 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 katinggi. Ahok lo neli bang ta aphrang ke achor bang ta chevoiji lo. Amat neli ta osomar ta chekang song amatsi. Osomar aphan ta che-uraiji aphansi neli ta bor-i dun amatsi nangdunji lo. Amatsi lang mate ko amatsi. Neli ura bom dodun bom lo he. Amatsi osom lang mate. Ije ke koi le, kopai le ko. Keklem ning, kedam ning, kethe along ning. Pare lapu bang nepo nepai atum lo ke dei, arnivang ta nangthek-un longver lo ke, ko nanglitum ta. Kardom, kardom. Kardom. Itum ta kalang lo, itum ta chor pen jor pen nang ko alam hidi ong dei.